Maka dasar ayat Al-Quran nyoe keu ureuëng sidroe banmandum. Terbantahlah fatwa sesat dan menyesatkan daripada Wahabi nyang peugah mak Nabi dan yah Nabi kafé. Nyoe peumuphom nyoe. Mak Nabi, yah Nabi kafé, nyoe ayat Quran nyang peugah. Kembali kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Quran. Kemudian kembali kepada Al-Quran dan hadis. Rupanya nyang meukeunong ngon beureukah sagai. Nyoe hana cocok ngon tangkurak kah? Hana ayat Quran. قال الله تعالى في القرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال أيضا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pujoe dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe dalam kompleks dayah nyoe. Semoga Allah menjadikan geutanyoe mandum nyang ka trok bak teumpat nyoe sebagai hamba nyang peunoh limpahan kasih sayang daripada Allah, daripada Droe-Nya. Semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga droeneuh, kepada para sahabat. Likot nibak nyan, keutakziman lôn tuan kepada Yang Mulia pimpinan dayah geutanyoe nyoe, seluruh dewan guru, teungku-teungku nyang mengajar bak teumpat nyoe, pada Bapak Keuchik, Teungku Imum, Teungku Imum Chik, Ketua Pemuda, umi-umi lôn tuan banmandum nyang ka beurhadir keunoe nyang lôn tuan muliakan, juga kepada adik-adik lôn, para santri, para pelajar bak dayah nyang mulia nyoe. Seuteulah hana tudôk thon ka, na pernah beuceuramah sigoe. Bang na 15 thon nyang ka u likôt. Ngon takdir Allah, malam nyoe lôn keumbali beurada dalam dayah nyoe dalam rangka memberi sedikit tausiah dalam rangka geutanyoe merayakan Maulid. Ureuëng chik lôn tuan banmandum, nyoe adak tapeugah pih bak ureuëng droe tapeugah. Hana goe. Ka lagée nyan ni. Ureuëng baca khutubah. Nah. Bak ureuëng-ureuëng sot tapeugah. Kiban tapeugah teuma? Tapeugah beu neuseumayang, tapeugah bèk tuwoe neuboh zakeuet. Bak ureuëng jak meuseujid, nyang le-le boh zakeuet, nyang hana jak meuseujid. Boh kiban tapeugah teuma ka donya ka toe kiamat. Ureuëng sibuk, hana mampu sibuk lom. Nyang watée geujak, watée tacôm, geutanyoe ka meubèe bak geurupai. Eh? Aki ka siblah lam kubu. Mantong hana toe bak teumpat ibadat. Hadirin yang dirahmati Allah, pakon Maulid tameuceuka cit dulu. Tameuceuka keunoe lé. Pakon ureuëng rumoh toe ngon meuseujid, seumayang jamaah beu meuseujid. Nanti jak bloe tanoh, mita sari beutoe ngon meuseujid nyan. Pada pike gobnyan ahli ibadat, rupanya kon peureulée watée ka ikamat barô geujak, teulat jak awai woe. Pakon ureuëng dayah di sampéng rumoh geuh, aneuëk geuh klo prip bangai, la dan jiteupeue keu agama. Kon ma aneuëk geuh, yah, yah aneuëk, ma, ma aneuëk hana muphom agama. Nyang na muphom nyang keu ma aneuëk sagai. Pakon na nyan nunggu? Karena meupikiran geuh. Meupikiran. Keucuali han tatem pike. Nyoe adalah nyang peurtama, ureuëng nyan hana hidayah. Hana peutunyok. Ureuëng nyang ka sikhan lam kubu. Geuteupeue bahwa mendidik meupeurunoe ileumé agama keu aneuëk wajéb. Droe geuh hana geupeurunoe, bak gob hana geuyue, nyoe hidayah nyang peutama hana keu ureuëng nyan. Hana peutunyok. Adab sente, inoe hana lé sente, mantong sente lom nyoe. Ha, nyoe peugah awak nyoe hana muphom, tapeugah sente. Barang hana lé. Beutôi 10 thon tu tapeugah sadeungoe, meuteupeue tan sadeungoe. Nyang na ragum padé inoe, barokon ragum teuh ulée ureuëng inoe lam blang ragum. Hana hidayah. Hana bola meunyoe sente, meunyoe sente. Na jih ladôm meununggu ureuëng muphom agama bacut-bacut, tokoh lom gobnyan. Muphom agama. Pakon na aneuk tokoh nyang muphom agama, ya hai? Nyan gobnyan pih hana galak keu ibadat. Han geutem ibadat. Han geutem peubeuet aneuk droe, geubri lé aneuk gob. Agama muphom, geupeubeuet han. Nyan ureueng hana taufik. Taufik dan hidayah. Dua boh sifeut nyang han jeuet leukang bak manusia. Apabila taufik dan hidayah hana, nyoe manusia nyoe kal an'am bal hum adal. Saban lagée binatang, malah leubeh sesat daripada binatang. Nyoe peureulée nunggu. Bék boh nan aneuk itu taufik hidayah lom. Hana bada ngon taufik. Taufik hidayah taborong mandua ai tanyoe. Taboh nan gét that tacok sempurna. Namun nan taufik nan hidayah, uroe Jumaat saban lagée uroe Ahad jih. Hana sapeue pih, hana urusan ngon agama tu. Nyan. Jadi, hidayah merupakan petunjuk Allah, taufik neubi kekuatan taat lé Allah kepada hamba untuk beribadat, untuk sanggup berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe dak, nyoe nyang phon. Geukalon inoe, nyoe lôn kemah. Ladôm ureueng keureuja bak moto palang mirah. Ya, bak manyét. Macam model manyét nyang geuba lé gobnyan. Na nyang ka mulat, nyang meurumpok, peulom nyang keureuja masa konflik jameun. Hai tem bayang. Lagée lôn lakée meu'ah lom supir moto meuseue. Nyan bék han geupeu ilong tu. Trok bak meuseujid Padang Tiji, peunumpang salat, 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 salat. Ha, watée suboh. Ijih ikon cit. Hai ladôm jak seumayang. Ladôm mangat até dan kai ka taeu, oh, meukai jak u meuseujid. Payah kon, jak toh ngieng bak WC meuseujid. Pakon keu peunumpang moto, yue treun salat, salat, seumayang, seumayang. Ijih hana seumayang. Hana taufik. Hana neubi kuasa di ateueh tangan lé Allah keu jih. Ka jih ruku, jih ruku. Ka jih sujud, jih. Hana neubi kuasa taat. Lagée ureuëng geumeulagu lam kama keudroe geuh. Lagu Padang Pasir keuh. Eh? Lagu si Nur Asiah Jamil kheun. Nanti ngan lagu Nur Asiah Jamil. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Nyawa, belum nyang putar, loh. Nanti kan? Nyan teungoh mugreb, teungoh geumeulagu-lagu nyan, nyan. Sira geumeulagu nyan, nyan rukok samsu bak jaroe geuh, geugleh gaki watée geuseumayang hana, tapi nyang geukheun, "Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat." Pakon hana geuseumayang? Karena hana taufik. Nyang keujeuet, teungku-teungku mandum, Bèk beungèh-beungèh keu ureueng. Oh, tapakat jak beuet han item jak. Hana taufik. Walaupun na hidayah, hana hidayah jih. Na taufik hidayah mandua tan bak jih nyang na nyang keunan sagai. Maka ureueng chik lôn meumandum nyang na di gampông pun, budaya. Deungon hikmah tarayakan Maulid lé geutanyoe, tausahakan lé geutanyoe bèk hanya seubatas pada posisi Abi Thalib, abuwa Nabi. Abi Thalib beujuang Muhammad bak agama, siôn ôk gata Muhammad nyawöng lôn taruhan. Tapi peukara meuucap nyan treuk. Hai gaji, soe gèt lagèe Abu Lahab ngon Abu Jahal. Hai treuk Abu Lahab na gèt cit. Treuk tapeugah. Na sisi-sisi gèt cit Abu Lahab. Na nyang sabab, na nyang leubeh paléh jih ngon Abu Lahab. Na treuk tapeugah, nyan na watèe. Ka. Nyoe ka adék-adék lôn nyang jak sikula SMP ngon SMA. Geutanyoe nyang ka tuha-tuha hana tadeungoe lé haba nyan. Adék-adék lôn nyang na bak jaroe handphone, macam jeuet neukalon droen bak handphone nyan. Bèk teupeungaroh deungon ustad-ustad nyang beukoar-koar di YouTube. Hana tugaih laén di makhluk nyan. Urusan lhèe macam sagai. Bid'ah, syirik, kafé. Kafé, syirik, bid'ah. Ada ureueng kapui ceuramah jih ujong-ujong jih nyan. Tabligh, peubid'ah gob, tasyrik, peusyirik gob, takfir, peukafé, kafé gob. Teumasuk adék-adék lôn keupada droe-droe nyang kadang-kadang malam nyoe sagai neujak keunoe, nyang ka hana neujak. Syukur sit geutanyoe jak malam nyoe. Atra itu daripada buta gèt juling, daripada putôh gèt gunting, habéh gèt bang. Geutanyoe Aceh sabé untông. Untông sabé geutanyoe. Ureueng meukat sabé rugoe. Nyan walaupun ureueng Aceh meukat rugoe sabé. Kiban meukat lé nyoe hana can, seupi that. Rugoe keuneuk peugah. Adak pike nyan lakèe mutang, makanya lé pu. Rugoe-rugoe, nyan moto ka keuneuk tawaju. Dari moto Avanza ka Fortuner geuh, mantong rugoe. Rumoh dari saboh ka dua boh. Kon hanya rumoh, po-po rumoh ka dua boh. Mantong rugoe, oleh pajan cit leupah hom. Rumoh ka dua, moto ka dua, pintoe keudè ka limong, mantong rugoe. Kiban cara? Gencar that dinoe dalam media sosial ureueng-ureueng nyang peubid'ah maulid. Keupada masyarakat nyang na lam gampông nyoe bèk teupeungaroh ngon gata nyan. Maken ipeubid'ah, maken ipeurayeuk mulod. Meunyoe na bak gampông geutanyoe nyang hanjeuet khanuri mulod, nyan jeuet u rumoh geuh. Bèk neuba nyang botong. Meunyoe na si rusa na jok ureueng nyan, haleue peue hareuem? Tiga treuk, bèk teupeungaroh geutanyoe deungon peumahaman-peumahaman nyang berkembang lawét nyoe, yang menyatakan bahwa maulid itu bid'ah. Bèk. Wahai keulompok-keulompok nyang peugah bid'ah maulid. Nyoe jak troh ngon lôn peugah ureueng nyang peugah inoe sigoe. Syekhul Islam droe keuh nyang seulalu ka agung-agungkan. Ibnu Taimiyah peugah, "Fata'zimul maulidi," peurayeuk uroe maulid, uroe lahé Nabi, "wattikhadzuhu mausiman, kama qad yaf'aluhu ba'dun nas." Peugöt mulod nyoe seucara bermusim-musim, beumeuadat-adat peugöt lagèe bak geutanyoe nyoe. Nyan falahu ajrun azim. Kheun Ibnu Taimiyah, ureueng peugöt mulod nyan rayeuk that pahala. Pakon? Li husni qasdihi, karena gèt kasad dan karena untuk takzim Rasulullah. Ya. Malah lawét nyoe keutua Muhammadiyah. Jeuet lam YouTube. Ha? Jeuet peugöt mulod. Keutua Muhammadiyah, bèk salah lôn. Pokok jih peungurus Muhammadiyah. Sang keutua. Jeuet peugöt mulod. Malah geuakui lé gobnyan bahwa Maulid dan Barzanji nyoe keuh nyang menghantarkan kepada keberhasilan merebut kembali Baitul Muqaddis. Ya. Nyang keutua Muhammadiyah peugah, "Oh, meunyoe na ureueng Muhammadiyah sinoe peugah, kah kon Muhammadiyah, berarti Muhammad Amin kah." Jeuet peugah nyoe. Tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, tasantuni aneuk yatim. Nyan santuni aneuk yatim baroe. Hana? Ya? Khanduri ibu kan, nyang bi kan yatim. Bi ibu kan yatim. Nyoe peurintah Rasulullah. Peurintah. Dan untuk ukuran geutanyoe Aceh nyoe, 3 buleuen 10 uroe geupeugah mulod. Nyan, peurintah sultan jameun. Saban lagèe idah ureueng inong, ureueng inong geutaleuek lé linto. Malah trok 4 buleuen peugah mulod. Jadi mulod nyoe ka jeuet keu adat di Aceh. Ka jeuet keu adat. Kon adat keuleubah sigohlom tamong Islam u Aceh, ka nyan. Kata awak nyoe ka jipeugah, item beuteun adat daripada huköm. Beukateupeue lé kah hai Wahabi, hai, mulod nyoe ka jeuet keu adat. Kon mulod nyoe adat. Kon adat jeuet keu mulod, mulod ka jeuet keu adat. Nyang payah tapeubeuet bak madat lé. Ka jeuet keu adat ureueng Aceh peugöt mulod, kareuna peurintah raja jameun. Jadi, bèk gata-gata nyoe hanya keunoe lheueh tsunami macam dum, hareuem nyoe, hareuem jih, bid'ah nyoe, bid'ah jih, peue tapak sigoe nyoe. Nyan ka gasa dah peugah. Hana gasa nunggu ya. Sebab iji keu geutanyoe syirik ikheun. Keu geutanyoe ahli bid'ah ikheun. Man talakèe peuduek tapak sigoe hana ubu. Mun talakèe mantong hana tapeuduek. Nyan hana sipiah tampa, hana nyoe hana cok, capli, capli Cina pai tapleue bak lidah hai. Ha, nyang jak ceuramah syirik, bid'ah. Hai, pernah deungoe pilih. Hai, deungoe lé. Jadi, keberhasilan Salahuddin Al-Ayyubi menaklukkan Baitul Muqaddas dari awak Kristen adalah beureukat peugöt mulod. Maka, perayaan Maulid nyoe peureulèe talestarikan kembali di Aceh. Nyang na peugöt mulod raya, rayeuk jameun di Aceh, peumeurintah keu Pak Ibrahim Hasan. Almarhum Pak Ibrahim Hasan. Nyan luar biasa Maulid Akbar masih raya jameun. Walaupun sebahagian geutanyoe hana galak keu Pak Ibrahim Hasan. Tapi nyang peuudép kembali adat-adat budaya Aceh, yaitu almarhum Pak Ibrahim Hasan. Nyoe uroe nyoe hana lé mulod. Tanggai 12 Rabiul Awal, uroe Lasa, meugeusé keu uroe Rabu. Ka teugeusé-geusé keudeh, nyoe teutap mulod 12 Rabiul Awal. Keu buleuen kafé, ye beurangkat keu tanggai nyoe kan buleuen langét takheun tanyoe. Keu tanggai jih peue, keu tanggai 20 bukre hana urusan ngon bukre nyan, nyoe teutap mulod 12 Rabiul Awal. Sinan ka mulai. Nyang bèk beugeusé mantong uroe Jumat jeuet keu uroe Sabtu, nyan ka payah tapoh ngon geulawa ureueng. Meunyoe trok tingkat uroe Jumat, ipeugeusé keu uroe Sabtu, nyan hana peue tadong lé nyan. Nyan ka jeuet beudôh. Nyan ka ilakèe. Hah? Ilôn hana that lôn peumasalah nyan. Pri hak droe tanggai mirah uroe Lasa, ipeupré uroe Rabu, ka ipeupré di teungoh jimat puasa. Peue leumah itanyoe, itanyoe teungku, itanyoe ureueng dayah, ada hana ipeupré, keuneuk pré jih deh. Nyan ban. Pakon lé Raja Aceh geupeurintahkan geuyue peugöt Maulid supaya teujalin silaturahmi antar gampông. Nyoe gampông keu Peudaya, padub boh keu gampông lam keumukiman Peudaya? 10. Mulod gampông nyoe jak ureueng gampông jih. Malah hôi ureueng keumukiman nyang kon Peuda, hôi ureueng keumukiman Beurabo ka? Lagèe nyan silaturahmi. Jadi kon Syiah nyang phon peugöt mulod. Neuci pareksa sigoe bak YouTube, neuci kalon bak internet sigoe. Kiban peringatan Maulid di Iran nyang taeu sigoe. Sebab hantom lôn kalon ilôn Maulid di Iran. Di Yaman na takalon ka, di Malaysia na, di Singapura, di Brunei na, di macam-macam na. Di Iran nyang kalon lôn kalon, neuci kalon kiban mulod bak Iran. Geutanyoe hana urusan ngon Syiah. Hana urusan geutanyoe ngon Iran nyan. Awak Awaknyan peugah mulod, ka geupeugah lagèe nyan. Bukan teukeudi awak Syiah nyoe ipeurayeuk uroe lahé Nabi, teuma jeuet peurayeuk lagèe nyoe. Teukeudi Syiah nyan nyang phon peugah mulod. Teuma karena Syiah nyang phon peugah mulod, bèk tapeugah lagèe nyoe. Nyan takon nyan. Nyang lagèe fatwa Wahabi lawét nyoe. Droen ibu-ibu nyang inong-inong neutham aneuk neubèe neubi ikot pengajian bak Wahabi. Keu that aneh-aneh fatwa Wahabi, Teungku. Geutanyoe nyang jeuet menyusui aneuk bayi. Bayi nyang jeuet menyusui. Tapi jeuet keu umi ridha keu geutanyoe, kan? Awak fatwa Wahabi kan nyan, Teungku. Aneuk dara jeuet. Aneuk dara ureueng ka rayeuk nyan jeuet geubi susu keu yah aneuk gob nyan jeuet, nyan jeuet saboh kama dua keuh. Nyan ka cukup bahaya. Fatwa-fatwa aneh Wahabi. Na sidroe ureueng inong ka 25 thon umu. Gobnyan sebagai sekretaris. Lam kantô nyan dua sagai ureueng agam, ha? Pimpinan nyan, direktur, ngon inong nyan. Kiban cara bèk hareuem meukhulwah. Nyan lé inong nyan jipeupiep mon laju keu ureueng agam nyan. Mau pih tapike teuleupeh, kan paih that fatwa-fatwa lagèe nyan, paih, meunyoe geutanyoe keu gob, aneuk gob, aneuk geutanyoe keu gob, han paih singoh. Fatwa lagèe nyoe nyan. Na fatwa Wahabi lom nyang paleng barô lom. I Aceh pih teubiet fatwa nyoe. Ureueng inong hareuem pakai BH, bid'ah. Hanjeuet pakai-pakai BH nyoe. Oh, meukawen singoh dua boh aneuk ka lewat pusat itu. Bid'ah pakai BH. Aleh karena takafé peugah kadang. Kiban cit. Lagèe awak Papua ju. Mita brôk, pakai brôk mantong. Jadi macam-macam fatwa nyang aneh. Rupanya ipeugah bid'ah jih bak ibadat. Bid'ah jih bak ibadat. Ha? Bid'ah hana geubagi, teutap kullu bid'ah dalalah. Tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat lam neuraka. Ha? Jadi bakso nyan kan keu ibadat. Bakso BH, pane urusan agama deungon bakso BH? Hai agama geutanyoe orang. Ureueng-ureueng pakai BH, bid'ah, tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat lam neuraka. Meunyoe na ureueng inong Islam nyang sôk BH, ka tamong neuraka nyan. Keupeue na jok aneuk bak pengajian model-model nyan? Kita hana urusan ngon Syiah. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi droe teuh. Dan hana lé geutanyoe ureueng Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah, As-Sufiyah, taagung-agungkan Nabi sehingga sampai Nabi nyan Tuhan, hana trok tingkat nyan geutanyoe. Beda geutanyoe ngon ureueng Nasrani. Dia gabung-gabungkan Nabi Isa, sehingga dijadikan Nabi Isa sebagai Tuhan. Nyoe nyang salah. Apabila na ureueng rayakan Maulid, na syair-syair gobnyan, nyang syair nyan kadang-kadang pun geuagung-agungkan Rasulullah, sehingga Rasulullah nyan ka lagèe Allah, nyoe salah. Kon mulod salah. Ata nyan salah. Jadi lagèe takalon bak-bak media bak gob. Ipeugah mulod na dangdut. Meutuléh cit spanduk mulod, tapi dangdut. Nyan meunyoe na bak keudeh, neutroh ureueng-ureueng laju yum. Nyan ka maulid lagèe nyan, ka geuyue meudangdut, peue lom na inong agam nyan. Meunyoe nyan hana meucéh Wahabi peugah hanjeuet. Adak meugeutanyoe pih hanjeuet lagèe nyan. Nyan peusoalan jih. Peureulèe lé geutanyoe takeunangkan peujuangan Rasulullah. Karena meunyoe hana Rasulullah, geutanyoe hana. Lam hadis qudsi nyatakan neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Meunyoe kon karena gata, hai Muhammad, sungguh hana lôn ciptakan alam nyoe. Karena na Rasulullah maka neuciptakan alam nyoe, neuciptakan geutanyoe. Jadi kelahiran Rasulullah adalah rahmat Allah yang paling rayeuk keu geutanyoe. Maka dalam Al-Quran neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Qul," katakan oleh Muhammad, "bifadlillahi," dengan karunia Allah, "wa rahmatihi," dengan rahmat Allah, "fabidzalika falyafrahu." Dengan rahmat, dengan karunia Allah, rahmat Allah nyoe geutanyoe beuseunang, bergembira. Bergembira, ka rahmat Allah nyang keumulod. Lahé na Nabi. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, hai Muhammad, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Rahmat. Dengan rahmat Allah, fabidzalika, dengan demikian rahmat, maka geutanyoe beuyue bergembira. Mengekspresikan kegembiraan bermacam-macam cara. Bak geutanyoe nyang ka beuradat di Aceh sehingga ka meubudaya di Aceh, peugöt mulod sampai 3 buleuen. Yub meudike, uroe meudike, malam peugöt ceuramah. Lheueh meudike bi khanduri keu ureueng. Peue masalah? Jadi dali khanduri mulod pun dali kan hadis, kan hadis nunggu ayat Quran. Qul bi fadlillahi, dali jeuet khanduri mulod. Hana tuléh mulod kau inan. Nyan keuh jeuet inan beumuphom geutanyoe. Nyang keuh jeuet han jeuet beurangkasoe cok huköm bak Quran hadis. Harôh geucok huköm lé ureueng nyang muphom. Biasa ureueng peugah-peugah. Saka pat geupeugöt? Dari tubèe. Oh, tubèe geupeugöt saka. Beuleueh ureueng tanyoe, beuleueh puasa geupeugöt kolak. Hana lé gabloe saka nyang keunan na tubèe keu rumoh geuh. Jadi nyang teugeuteugon kolak, geucang laju tubèe meulhèe boh thon keunan. Nyang teugeupajôh kolak buka puasa, hana saboh saka. Hai pun saboh lemah, neupeugah hiron keu jih teutiek saka, apa? Tubèe nyang geulantoe saka, meusaka pih dari tubèe ipeugöt. Keu leubeh göt teutiek tubèe nyoe keunan alami that. Han meureumpok nunggu. Meunan cit untuk tacok huköm bak Quran hadis han keumah meunan. Nyang keu jeuet geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe tatu'oh hantok lam bak jok teubiet saka. Nyoe hana tatu'oh hantok, hasé. Nyan ayat Al-Quran nyang pertama, "Qul bi fadlillahi." Deungon karunia Allah dan deungon rahmat Allah, "Fabidzalika falyafrahu," maka bergembira geutanyoe. Salah saboh bergembira uroe lahé Rasulullah. Meuseulaweuet. Teuma meunyoe jameun-jameun gét that gato jameun. Nyan payah duek lom mukim keumbali payah duek camat. Jameun masa Aceh gato ulèe-ulèe balang gét that. Jak bak mulod meuseu poh padum jak. Meuseu leuhô, seubahagian leuhô uroe. Nyan poh 11 ka meusaho ju, 10 boh gampông ka meusaho. Watèe trok meulasah kan pajoh bu ju. Duek, meudike lé. Nyan dike ureueng tuha jameun pih beudôh urat takue bebe taloe nyoe. Nan eu bak YouTube kan? Abu Syik nyan. Malèe geutanyoe meusak seumangat nyan. Pat lé nyan ilong meunyoe meurumpok, meunyoe na lôn tupak lôn meurumpok ngon Abu Syik nyan. Mudah-mudahan panyang umu. Daerah teuh. Lheueh geumeuseulaweuet ureueng barô geupajoh bu. Sang bak geutanyoe payah peugah lagèe nyan, na soe mukim nyoe? Na mukim lam kawan? Luar daerah, luar kota. Lagèe nyan na peugah. Ya, ayue mandum na padum droe ureueng, na dua padum keu 500 droe. Ma 500 droe nyan di sampéng bunoe na ureueng dayah meudike. Jih laén lom. Sigohlom pajoh bu beuna lah meuseulaweuet. Ha? Beuna meuseulaweuet, beuna mahal-mahal qiyam. Alian barô tapajoh bu. Nyan meunan leubeh beumakna. Alian ka seubayang jamaah. Nyang keu nyang tan sidroe juga dok. Ka hana, nyang penting na seubayang, hana seubayang inan, ka seubayang rumoh. Hana seubayang rumoh, kita jak bak mulod ka jeuet jikadang singoh, ho tuha, sadar geutem jiseubayang. Ben keu-keu ngaku lé. Nyan ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagèe hadis nyang lôn nyatakan bunoe neupeugah keudroe lé Rasulullah, "Bu'istu liutammima makarimal akhlak." Neubangkét Rasulullah lé Allah Subhanahu wa Taala untuk menyempurnakan akhlak. Ureueng jahiliyah nyoe bèk pike ureueng bangai. Hana bangai awak jahiliyah, carông-carông that. Ekonomi ka maju, teknologi jih meunurot masa nyan, transportasi jih hana payah pakai minyeuk ngon ka, keupeue minyeuk mah. Itu uroe nyoe hana bensin ka tajak. Ureueng Arab masa jahiliyah nyan hana urusan ngon bensin, hana urusan ngon solar. Dari Meukah geulheueh Mesir geujak. Dari Meukah u nanggroe Syam jak. Hana urusan ngon bensin, hana urusan ngon solar. Ureueng carông-carông, ureueng masa jahiliyah teungku. Cuman nyang hana lé bak ureueng jahiliyah nyoe, nyang peutama akidah. Sebab kosong rasul antara Nabi Isa deungon bangkét Nabi 500 thon leubeh kureueng. 500 thon. 500 thon nyan hana nabi, hana geukirém rasul. Sehingga hana geuhuköm watée nyan, zaman fatrah geukheun. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Hana kamoe utus engkau, hana, wa ma kunna, dan hana kamoe azeueb saboh-saboh kaum sehingga kamoe kirém rasul. Antara Nabi Isa deungon Nabi Muhammad leubeh kureueng 500 thon kosong. Maka ayahanda Rasulullah Dan ibunda Rasulullah, ureuëng nyoe ureuëng udeb bak zaman fatrah. Mandua ureuëng nyoe adalah asoe syeuruga. Ureuëng meuiman. Maka dasar ayat Al-Quran nyoe keu ureuëng cilon banmandum. Terbantahlah fatwa sesat dan menyesatkan daripada Wahabi nyang peugah mak Nabi dan yah Nabi kafé. Nyang muphom nyoe. Mak Nabi, yah Nabi kafé, nyoe ayat Quran nyang peugah. Kembali kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Quran. Kemudian kembali kepada Al-Quran dan hadis. Rupanya nyang meukeunong ngon beureukah sagai. Nyoe hana cocok ngon tangkurak kah, hana ayat Quran. Wa ma kunna mu'adzibina, ayat Quran, hai geuligong, hai. Mu'adzibina, kamoe azab saboh-saboh kaum, hatta nab'atsa rasula, antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad leubeh kureueng 500 thon kosong. Nah, rasul. Ureuëng chik lôn tuan banmandum leubeh-leubeh ya inong. Mungken barokon hana iron, hana neudeungoe-deungoe. Watée gadis-gadis lôn jameun hana neudeungoe bahwa ureuëng nyang peugah mak Nabi kafé, yah Nabi kafé. Inoe lam meuseujid jipeugah ata nyan. Iceuramah lam meuseujid. Ipeugah mak Nabi, yah Nabi kafé. Nyan. Lah. Wafeuet Abdullah. Gohlom lahé Rasulullah. Barô 2 buleuen Rasulullah dalam kandungan. Kiban aneuk peugah Abdullah nyoe kafé. Wafeuet Siti Aminah. Rasulullah bèk lé ka jeuet keu rasul, bukon nabi gohlom jeuet, barô umu Rasulullah 6 thon. Ya. Berarti sigoe teuk lôn ulang, Aminah dan Abdullah, mandua droeneuh nyan ayahanda dan ibunda Nabi udeb di zaman fatrah, sesuai dengan ayat Al-Quran. Berarti mandua ureuëng nyoe hana neuazeueb lé Allah deungon leubeh nuraka. Nyoe harus beukomit geutanyoe. Ilôn hana lôn teupat, tangoe uroe nyoe hana lôn teupat, neuci pareksa lé awak droe nyan. Peue teuma na di Wahabi nyoe dendam that keu Rasulullah. Peue beungéh that keu Rasulullah, sehingga mak Nabi, yah Nabi beulang nuraka. Ji peue teuma lé nyang ka beungéh that nyan. Peue teuma nyang na neuganggu Wahabi nyoe lé Rasulullah. Meunyoe Yahudi beungéh keu Rasulullah, hana hireuen lé ilôn. Awak Yahudi beungéh keu Rasulullah, awak Nasrani beungéh keu Rasulullah, hana hireuen lé ilôn. Tetapi meunyoe Wahabi nyoe pih beungéh keu Rasulullah, trok bak tingkat jiteupeue peugah mak Nabi, yah Nabi kafé, payah kupareksa geng jih peue teuma nyan. Soe jih nyan? Minhum bu. Nyoe perkembangan dakwah lagèe nyoe di Aceh. Kon hanya Aceh, di seluruh Indonesia lagèe nyan. Maka ureuëng chik lôn tuan, neupeugöt mulod, neutanamkan, neupeuhafai sejarah Rasulullah kepada aneuk-aneuk neuh. Geutanyoe udeb bak binéh kiamat nyoe. Bèk that neupike keu donya lé. Salah saboh tanda donya kiamat yaitu bangkét Rasulullah. Geupeugah lé Rasulullah, "Bu'istu ana was-sa'ah kahataini," nyan ban geupeugah jaroe. Neubangkét lôn lé Allah deungon kiamat lagée jaroe punyok ngon jaroe teungoh. Nyan ka tho. Bék gadoh laloe. Bék lé gadoh peugah harta ibadat. Jok peundidikan keu aneuk. Singoh uroe kiamat nyang phon that meugantung bak geutanyoe aneuk di peurumoh teuh. Watée aneuk geutanyoe ka geutiek lam nuraka, iprotes malaikat. Hai malaikat Zabaniyah, keupeue jak tiek lôn lam nuraka? Iprotes lé peurumoh geutanyoe, keupeue jak tiek lôn nuraka? Hana ka seubayang, hana ka tôp aurat, hana nyoe, hana jih, hana kuteupue lôn. Mangkana ayah, hana geupeurunoe lé ayah lôn, hana geupeurunoe lé mak lôn. Geupeuteungoh aneuk, geutarek yah ngon ma singoh. Maka dalam hadis dipeugah lé Rasulullah, "Salasatun, lhée droe ureuëng hana tamong syeuruga. Walau shalla, walau zakka, walau hajja." Walaupun geuseubayang, walaupun geujak haji, walaupun geupuasa. Salah saboh yaitu dayyus. Dayyus nyoe yaitu kepala keluarga, mak ataupun yah ataupun mak, nyang membiarkan aneuk gobnyan, nyang membiarkan ureuëng nyang menjadi tanggung jawab gobnyan peubuet maksiat kepada Allah. Hana tamong syeuruga. Walaupun na tajak haji, walaupun na tabôh zakeuet, walaupun na tapuasa. Ya. Jadi, umu Abdullah peuet, na umu Rasulullah 6 thon meuninggai mak nyoe. Meuninggai mak. Umu 8 thon meuninggai Abu Thalib, ayah Saidina Ali. Sedih memang perjuangan Rasulullah. Tapi Rasulullah nyoe hana cengeng. Aneuk yatim hana geupeumanja, hana geupeucengeng lé Abu Syik geuh nyan, lé Abdul Muthalib, hana geupeucengeng lé Abi Thalib, geusayang abéh geusayang, tapi hana geupeumanja. Ka lagée aneuk yatim geutanyoe. Nyoe lé meuninggai yah, ka neudidik keudroe hana, na ureuëng laén keu neudidik, na panti asuhan, hana teujeuet jok. Nyan bak nunggu. Nyang lé geutanyoe meumandum ka tateupeue bahwa lahé Rasulullah nyoe malam Senin 12 Rabiul Awal. Watée lahé Rasulullah, Rasulullah neumeuteugon bak tanoh, neukalon watée. Peue isyarat watée Rasulullah lahé neumeuteugon bak tanoh? Nyoe menandakan bahwa Islam nyoe akan mengakar, akan kokoh. Rasulullah neukalon watée. Menandakan Islam nyoe menjadi agama yang tinggi, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nyoe tinggi. Hana agama yang bisa menandingi, yang lebih tinggi selain daripada Islam. Tetapi ureuëng syiek lôn tuan banmandum, walaupun Islam nyoe dijamin lé Allah, tapi Allah hana neupeugah Islam nyoe dijamin di Aceh. Ureuëng Padang Tiji beucarông, beumuphom. Islam nyoe hana neujamin kekal lé Allah di Padang Tiji. Apabila aneuk geutanyoe hana tajok lam pendidikan agama, hana tapeurunoe tauhid, nyan meuseujid nyan ipeugah keu gereja singoh. Meuseujid. Sabinéh jalan nyan jipeugah keu gereja singoh. Apalagi jinoe nunggu le that pemuda-pemuda Aceh nyang ka murtad. Kon sidroe dua jeuet keu pendeta. Ka le aneuk muda Aceh inoe nyang murtad tamong Kristen jeuet keu peundeta. Maka beuhati-hati droeneuh. Nyan saboh tantangan. Nyan tantangan geutanyoe ngon ureuëng kafé, ipeumurtad geutanyoe. Tantangan lom dalam Islam droe teuh. Macam-macam sesat ureuëng. Na nyang jeuet keu Wahabi, nyang na jeuet keu Syiah. Nyang ka mangat kira pike. Na nyang ladôm sesat ngon tarekat. Geupeugah droe ahli tarekat, tapi sesat. Nyoe na tarekat, nunggu, na tarekat. Nyoe hati-hati jih, na trok kalau barang dijih na lupa nunggu. Bak Abu Latiti nunggu deungoe. Na model meurateb ahli tarekat di Banda Aceh, Aceh Raya. Itu nyang meurateb kan la ilaha illallah. Ha? Nafi isbat. Na meurateb inoe kon la ilaha illallah. La ilaha Allah. La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah. Bukan kamu tak? Hana Tuhan Allah, hana Tuhan Allah, hana Tuhan Allah. Nyoe kana berkembang bacut-bacut tu. Maka peureulée keuneuteupeue mak, neupeugoe sagai nyang teungeut neupeugah, nyoe neupeugah, neupeugah. Ka berkembang di Aceh, na tarekat, hana neuteupeue tarekat nan ni. Nyang biasa tadeungoe nyoe tarekat Naqsyabandiyah, tarekat Syatariyah, kan? Tarekat Haddadiyah. Teuma meunyoe cara meurateb la ilaha Allah, la ilaha Allah, sang nyan kon tarekat Naqsyabandiyah, tarekat Syaitaniyah. Sabab ladôm ureuëng peureulée beujeuet keu aulia. Geupike tatamong tarekat. Geupike jeuet keu aulia tujoh. Meunyoe model nyan cara meurateb, pane aulia tujoh, keumurông tujoh, ya. Hah? Keumurông tujoh. Pane aulia tujoh. Maka jih mi-mi lôn tuan meumandum nyang sigoe treuk lôn peugah, mi droen meuheuet keuneuk cok tarekat. Hawa neucok tarekat Naqsyabandiyah. Meunyoe sehat neukeudeh bak Buya Mawardi neujak u Labuan Haji. Jih nyang tuha. Ya cok tarekat Naqsyabandiyah bak Abuya Mawardi, Labuan Haji, bak dayah Labuan Haji. Oh, lewat lam keudeh, neujok bak Abati Baidawi. Abang Wali Marhaban. Oh, toe-toe kinoe. Jeuet neucok bak Abu Mudi. Oh, toe-toe ngon Banda Aceh. Neucok tarekat Naqsyabandiyah bak Abon Tajuddin, Abon Tajuddin Lungwi. Galak droeneuh, hana galak sulok, galak kalut. Cok tarekat Syatariyah, Khalwatiyah bak Abu Kuta Krueng. U timu keudeh bak Abu Paya Pasi. Keunoe barat cok bak Walid Husaini nyoe ngon Abi Muslim i Lam Tuba. Nyang tarekat. Meunyoe awai-awai almarhum Abu Slimu nyang bi tarekat Syatariyah, ha? Tarekat kalut. Watée na Abon, almarhum Abon. Inoe nyang pulang-pulang tarekat nyan, Walid Husaini ngon Abi Muslim, adék ngon nyan di Lam Tuba. Keunan jak cok. Adak cara teumeuratéb ka beutôi. Tapi meunyoe tarekat hana jeulaih, eh? Jadi, lé lam dunia tarekat-tarekat nyoe, nyoe kayém tadeungoe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Bak saboh uroe, syaitan, iblis, menjelma lagée saboh benda, bak benda nyan na cahaya. Ijak meunan. Itu ipo lam awan. Ikheun lé benda nyan, ikheun lé sinar, lé cahya nyan, "Hai Abdul Qadir Al-Jailani, hana payah lé ibadat gata ka seb nyan. Nyang hareuem-hareuem mandum ka lôn peuhaleue keu gata, lôn nyoe Allah, lôn nyoe Tuhan kah, hai Abdul Qadir Al-Jailani. Nyang haleue-haleue, nyang hareuem-hareuem mandum ka haleue keu Teungku. Ie arak ka haleue keudroe keuh, hai Abdul Qadir Al-Jailani. Meuzina ka haleue, dumpeue ka haleue. Lôn nyoe Allah, lôn nyoe Tuhan kah." Kiban geujaweueb lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Cilaka kah!" Nyoe kon ceurita nyang geumat video ngon jih nyang ipeugah, ka lôn teurimong masalah péng, masalah seudeukah nyoe laén lom. Oh, dudoe cahya nyoe gadôh. Gadôh. Entah geutantang. Imarit lom lé cahya nyoe. Hai Abdul Qadir Al-Jailani. Gata seulamat daripada tipuan lôn. Pakon seulamat gata daripada tipuan lôn? Karena ilmu gata teuntang Tuhan gata, tauhid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ka mantap. Ka gata neuturi Allah lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lôn peugah bak gata, hai Abdul Qadir Al-Jailani, leubeh 70 droe ahli sufi, ahli tarekat nyang sesat gara-gara lôn peugah lagée nyoe. Rupanya na ureuëng nunggu. Ka ipeugah keunan lé ureuëng-ureuëng yak glé, ka meurumpok ngon rijalul ghaib. Nyan rijalul ghaib nyan kadang si Iblih. Maka beuhati-hati. Beuhati-hati. Bék seumparangan nyang cok tarekat bak-bak ureuëng nyang hana jeulaih. Tarekat nyan memang peureulée, karena salah saboh daripada geutanyoe tamong tarekat nyoe untuk memperbaiki hati, beugét akhlak. Nah. Jadi lahé Rasulullah nyoe neuboh nan deungon Muhammad. Sigohlom Rasulullah lahé hana lom na manusia di Jazirah Arab nyang nan Muhammad. Neuilham lé Allah dalam até Abdul Muttalib, kakek daripada Muhammad, sehingga lé Abdul Muttalib nyoe geuabadikan nama cucoe geuh nyan nyang lahé malam Senin 12 Rabiul Awal deungon Muhammad. Mandum seunang nunggu. Teumasok nyang paleng beugeumbira watée geudeungoe ka lahé Rasulullah, yaitu abua geuh nyan, Abu Lahab. Sehingga lé Abu Lahab geupeumeurdeka lamiet geuh tajak peugah, "Hai Abu, ka lahé aneuk droeneuh." Puroh, agam, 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 kah geupeumeurdeka. Nyang keu lam lumpoe nunggu, lé Ibnu Abbas, meulumpoe lé soe, lé Abbas. Meulumpoe sang-sang meurumpok ngon Abu Lahab. Pre azeub, sampoe nyang ringan azeub. Setiap malam Senin, Abu Lahab ringan azeub lé geuh nyan, pakon ringan, karena geumbira ngon lahé Rasulullah. Rasulullah nyoe neubi syafaat keupada geutanyoe. Jeuet neubi syafaat lé Rasulullah keupada ureuëng Islam, keupada ureuëng meuiman. Nyang na lam nuraka, jeuet neutamong Rasulullah lam nuraka, jak peutamong lam syeuruga, cok geutanyoe peutamong lam syeuruga. Malah Rasulullah teungoh neuduek-duek lam syeuruga. Trok Jibril, "Hai Muhammad, na umat gata geupeutrok saleuem keu gata. Umat gata nyoe mantong lam nuraka," neupeugah siat, "Peue hana teuingat lé keu lôn Rasulullah." Teungoh neuduek lam syeuruga Rasulullah. Neutamong lam nuraka, jak cok umat lôn. Keu ureuëng meuiman. Keu kafé jeuet cit neubi syafaat. Keu soe neubi syafaat keu kafé? Nyoe pih ban mantong lôn rumpok, ileumèe nyoe neupeugah lé Abu Latiti. Barokah hantom pernah lôn deungoe cit lôn, Abu Latiti peugah. Yaitu syafaat keu Abi Thalib. Abi Thalib nyoe, kita kheun lé geutanyoe apa, padahai kon apa. Sebab nyang paleng tulôn Abdullah. Berarti Abu Thalib nyoe abua Nabi. Ubena penghuni nuraka nyang paleng ringan azeueb, Abi Thalib. Nyang paleng ringan azeueb, Abi Thalib. Sabab meunyoe ureuëng hana iman, nyan hana cara neubi syafaat lé Rasulullah dari nuraka untuk tamong syeuruga, hana cara. Teutapi meunyoe na iman, walaupun ubé bijéh sawi, nyan mantong jeuet neucok lé Rasulullah, na hak neubi lé Allah keupada Rasulullah untuk neupeutamong dalam syeuruga. Ka. Jadi, ureuëng nyang hana iman, nyang paleng ringan azeueb yaitu Abi Thalib. Ka inan. Buka. Nyan pakon Abi Thalib lagée nyan, nyan neulakée lé Rasulullah. Pakon han geulakée keu mak ngon keu ayah? Hah? Pakon keu Aminah keu Abdullah hana neulakée lé Rasulullah? Nyoe keuh meunandakan Aminah dan Abdullah hana lam nuraka, karena Abdullah dan Aminah nyoe penghuni syeuruga. Nyoe dali lom. Nyoe jeuet keu bukti lom, jeuet keu dali lom bahwa ayah Nabi dan mak Nabi kon lam nuraka, lam syeuruga. Pakon lé Rasulullah, meunyoe neulakée kan leubeh hak neulakée keu soe, leubeh brat neulakée keu mak ngon keu ayah ilée kan daripada keu abua. Nyoe saboh treuk. Nyan jeuet keu dali lom geutanyoe. Menguatkan lom. Mah na roh lom tanyong hadis bak Abu. Ha? Bang, malam mulod di Ulatiti, neuyue ceuramah bak lôn, beutôi lé Abu, lôn tausiah keu lôn, peugah ata nyan. Ka teulat lé, ka poh 12, han tanyong hadis nyan, tuwoe lôn tanyong. Soe-soe kadang na beuet Ulatiti inoe, nyang na meurumpok ngon Abu, tanyong hadis nyan. Ya, ban ni. Jadi, tapeuleueh meuseulaweuet lé geutanyoe taharap syafaat. Syafaat. Sebab uroe kiamat singoh, mata uroe sijingkai tulée. Sijingkai tulée teuh. Geumandum geutanyoe peureulée keu syafaat, peureulée keu ié Kausar, ié kulam Rasulullah. Allah Subhanahu wa Taala neupeugah, "Man kana fid dunya a'ma kana fil akhirati a'ma." Nyan sang ayat Quran sang, ambil salah dulu. Ha? Soe nyang watée donya nyoe buta, uroe kiamat pih akan buta. Singoh uroe kiamat lé Rasulullah neuhôi, "Ummati, ummati, ummati," neuhôi. Seubahagian ureuëng jideungoe su Rasulullah, teutapi pat Rasulullah hana teupat. Antara ummati, ummati, seubahagian jiteupat Rasulullah, ijak keunan bak Rasulullah. Seubahagian manusia cit hana jideungoe. Nyan pih nyang neupeugah lé Allah, soe nyang watée donya nyoe buta, di akhirat pun akan buta singoh. Buta sinoe kon buta hakikat. Bék tapeugah nyang meunan, ureuëng buta-buta singoh hana tamong syeuruga nyan. Kon buta hakikat, kon buta hana mata. Boleh jadi buta hana mata lom. Mana buta sinoe? Buta até, buta kepada kebenaran, buta kepada iman. Watée donya nyoe hana iman. Na iman hana ibadat. Buang meuseulaweuet. Oh, wahai Rasulullah, ummati, ummati, han trok, han teupat. Geutanyoe uroe tarek, lidah ka lagée asée lam uroe tarek. Teusuet lidah teugrah. Maka beuleu seulaweuet. Beuleu seulaweuet. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng inong mi meutuwah. "Uthli'tu lailatal mi'raj 'alan nar," neupeugah lé Rasulullah. Malam Mi'raj neupeukalon lé Allah teuhadap lôn lam nuraka. Diu lam nuraka, Muhammad, ci kalon nuraka. "Fara'aitu katsiran min ahliha an-nisa." Lôn kalon keubanyakan peunghuni nuraka nyoe ureueng-ureueng inong. Ureueng inong dum. Maka ureueng inong nyoe beuleu meuseulaweuet. Beuleu meuseulaweuet. Setiap geutanyoe ho trép thon geutanyoe kon panyang umu seubeuna jih. Maken singkat umu teuh. Walaupun pike geutanyoe ka panyang umu, padahai ka singkat. Hai peue singkat, meunyoe jatah itu 60 thon, nyoe inoe ka 55. Berarti hana panyang lé umu, tinggai 5 thon treuk sagai. Beuleu that-that meuseulaweuet nyoe. Adat iradah semula jeuet meuseulaweuet cit. Pula padé ju, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Kan jeuet cit tapula, barang kapeue jih nyang baik deungon tapula pingku jih meuseulaweuet. Ka. Jadi, neuboh nan Muhammad nyoe lé Abdul Muthalib karena ilham daripada Rasul, dari Allah, dan lé Abdul Muthalib nyoe na saboh geucok sempurna, geuharapkan deungon nan Muhammad nyoe cucoe gobnyan akan dipuji lé gob, akan menjadi manusia yang terpuji. Nyang keujeuet nyoe taboh nan aneuk beuna harapan beugöt-göt. Nyan lé geutanyoe ureueng agam neupeugah lé Rasulullah, "Haqqul walidi 'alal waladi," hak ayah teuhadap aneuk. Nyoe deungoe ureueng agam. Hak sidroe ayah teuhadap aneuk, ayyuhsina ismahu, boh nan aneuk nyang göt-göt. Muhammad, nan aneuk nyang paleng göt. Abdullah. Neupeugah lé Rasulullah, apabila sidroe ureueng na aneuk agam geudua boh, na aneuk agam geupeuet boh, meusidroe hana geuboh nan Muhammad, faqad jahala, ureueng agam nyan bangai. Peuet boh aneuk agam ganteng-ganteng keudeh. Saboh Sudomo, saboh Darmono, ha? Saboh Nugroho, ha? Saboh Sutanto, basa ureueng Jawa. Nyoe geutanyoe. Meurôdô demi alah inoe ureueng Aceh ka göt-göt nan jameun, si Khai nan ureueng. Ha? Si Buleuen. Ha? Cuda Buleuen. Ha? Boh nan bèk lé meunan inoe, boh nan beugöt-göt. Ibrahim, Zakaria, Yahya, Isa, nyang inong Rabi'ah. Nyan na nan ureueng inong Rabi'ah, hana lé. Na nyang Rabi'ah lam kawan nyan? Tolong bri hadiah tu. Rabi'ah, Miftahul Jannah, Raudatul Jannah. Man peugah boh keupeue man taboh nan, nan göt that. Meunyoe akai brok hana geuboh cit keu meunan hai mi hai. Ka hana göt akai. Hah? Ka göt nan. Hah? Man dak lôn boh nan aneuk lôn. Hah? Jamaliah, rupa ka hana lagak hi jih. Hah? Nan memang Jamaliah, tapi ureueng hana Jamilah sagai. Hai ka göt meunan pih. Nyang baik aneuk geutanyoe lah. Rupa lagèe priet di geudam. Rupa hana lagak. Akai brok, nan pih brok, hana nyang göt bak jih. Hana lé beuna nyang göt, hana lé göt nan beutôi. Miftahul Jannah, Rabi'ah Alawiyah, Salihah. Keu nyan nan ureueng nyang göt-göt. Nyan, nyan hak yah. Nyang peutama boh nan aneuk beugöt. Ka lheueh lôn peugah nan nyang göt saya. Ayyuhsina ismahu wa adabahu, peurunoe adab keu aneuk, etika, akhlak. Aneuk beuturi mak. Mak pih beuteupeue droe keu mak. Aneuk beuturi nyan yah hi, nyan yah si. Yah pih beuteupeue nyan aneuk nyan, nyan ka jeuet keu yah keu lé aneuk mi nyan. Yah hai teupeue, hai teupeue ke. Nyoe yah pih hana teupeue droe yah. Yah si pih hana teupeue droe yah si. Tuha keuladi makin tuha makin jadi. Hana geuteupeue nyang ka jeuet keu yah ureueng. Cuco-cuco kana. Mantong keudua SD nyan, mantong SD geujak sikula. Ngeuluh putôh mantong. Nyoe pih hék cit. Peurunoe adab keu aneuk nunggu. Adab u Aceh jameun cukôp meuatô ureueng nunggu. Lheueh seumayang Maghrib ka jak beuet nyoe hana dayah bak gampông nyan bak rumoh Teungku Imum. Aneuk miet nyan hana nyang meuwot-wot. Kon keu yah droe mantong yoi, keu yah ureueng laén yoi. Nyoe hana aja. Lam keudè kupi yah si pih sinan. Yah droe pih sinan. Bang ipar pih sinan. Meulintèe yah sinan, yah tuan sinan, abu chik sinan, cuco sinan. Barokon ureueng mujri lam keudè trieng. Inoe bak daerah meuseujid iduek mujri. Nampak? Lam keudè kupi iduek mujri. Ureueng chik lôn tuan bèk neupeubiyeu aneuk lagèe nyan, neupeugah rapat hai keuchik gampông. Lam gampông geutanyoe nyoe hanjeuet na cit-cit. Hanjeuet na beukeliaran aneuk miet lam keudè kupi. Teungoh mugreb, lheueh mugreb. Diyueb poh 10 hanjeuet na meuwot aneuk miet. Beuna lam peundidikan. Oh, hana dayah beuna lam rumoh. Nyoe hana anco, kon meucéh padang tiji nyoe. Aceh anco apabila peundidikan aneuk miet ubé nyoe hana. Revolusi akhlak. Nyan jideungoe lé ureueng nyoe. Revolusi merdeka pih han jideungoe. Revolusi akhlak pih han jideungoe. Perbaiki akhlak, akhlak. Adab, al-adabu fauqal ilmi, adab di ateueh ileumèe. Beuturi nyan peumimpin jih, nyan pak camat jih. Peumimpin tingkat keucamatan, nyan mukim, nyan keuchik jih, nyan yah jih, nyan guru jih. Nyoe hana. Geutarek kulét pruet lé ibu bak rumoh sikula. Ya, mé laporan laju. Kai geutanyoe, undang-undang kekerasan terhadap anak. Hanjeuet deuet-deuet lé aneuk miet meunyoe hana jeuet, meunyoe batat bak sikula. Hanjeuet geuseupôt lé bu guru, lé guru. Keunong undang-undang. Antée neuajoh aneuk nibak beuet, antée neuajoh aneuk nibak sikula neupeugah, rhoi-rhoi neuba, rhoi panyang, awai teuplah tujoh. Nyoe sigam lôn laju bak droeneuh hai Pak Guru. Nyang teuh wali glah jih. Neukalon aneuk lôn nyang patat nyoe ngon awai nyoe neuseupôt jih. Nyoe hana reuloh teungku. Reuloh. Anco keucéh. Anco Aceh, anco neugara, anco donya nyoe apabila aneuk miet nyang mantong ubit-ubit inoe nyang usia wajéb beulajar hana tabi peundidikan, leubeh-leubeh hana tabi peundidikan agama. Nyan bèk tapeugah salah aneuk singoh. Iban tapeugah teuma salah droe. Oh, salah droe. Teuboh lada kana ureueng miet, teuboh aneuk miet kana ureueng tuha. Ka tuwoe lôn hadis. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Aneuk miet nyang lahé nyoe mandum suci jih, beureusi jih, hana keunong noda, hana dosa. Fa abawahu yuhawwidanihi au yunasiranihi. Dua droe ibu bapak nyang peuyahudi aneuk dan peunasrani aneuk. Bèk tapeugah salah droe, kiban tapeugah cit. Ka zaman lagèe nyoe. Oh, hana peugah-peugah nyan. Imam Ghazali neupeugah geutanyoe selalu menyalahkan zaman, padahal zaman tidak bersalah. Justru geutanyoe yang bersalah karena tidak pandai memanfaatkan zaman. Oh, salah zaman tapi. Mat bak jaroe nyoe, gajôh beuet nyoe. Bèk geulasai SMP ka ipiyem lé nyoe ilôn, sabab na lôn buka dayah nyoe saboh treuk. Na lôn buka dayah saboh treuk Samalanga nyoe. Ma'had lil Majnun. Dayah ureueng pungo. Pungo peue? Pungo S2, pungo sabu-sabu. Banmandum na ureueng telepon keudeh, keuneuk ajoh keuneuk keumuen keuh. Ka ipiyem lé. Gohlom lôn teurimong santri lôn peugah. Gohlom siap. Barô teungoh lôn cah uteuen lôn peugöt. Ka ipiyem lé. Nyoe kon salah aneuk geutanyoe, kon salah aneuk geutanyoe, geutanyoe nyang salah. Hana tameujaga-jaga. Ci peugöt rapat sigoe. Peumeurintah nyoe neutangani ata nyoe hai lé peumeurintah. Beulagèe neutangani Covid. Virus Covid nyoe bahaya that. Corona bahaya, tetapi reuloh akidah aneuk-aneuk miet nyang teungoh wajéb pendidikan hana lam pendidikan, leubeh bahaya virus nyoe keuh. Nyoe persoalan. Nyoe persoalan. Jadi apabila aneuk-aneuk nyoe hana tabi pendidikan, preh hanco singoh. Geutanyoe hana tainginkan nunggu Islam nyoe gadôh di Aceh, hana. Tameulakèe bak Allah nunggu. Uroe nyoe geutanyoe jeuet keu ureueng nyang meuiman. Meunyoe tahadap Allah geutanyoe dalam keuadaan beriman, zuriat-zuriat geutanyoe sampai neutron Nabi Isa beumantong lam keuadaan iman. Ata nyoe banmandum teupulang keupada ureueng chik. Bèk na peusalah-peusalah teungku. Oh, salah ulama, ya. Kiban neupeusalah teungku. Nyang piep lé aneuk geutanyoe, nyang meu'èk cit-cit lam keudè aneuk keumuen geutanyoe, teungku neupeusalah. Di teungku ka geupeugah huköm nyang hareuem hanjeuet. Nyan. Jadi hikmah tapeugah maulid lé geutanyoe, tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana uroe nyoe geutanyoe ka udép dalam keuadaan meuiman, aneuk-aneuk geutanyoe pun geumaté dalam keuadaan iman, udép jih dalam keuadaan iman. Bak gob di luwa nanggroe, di Amerika, di Inggris, di mana-mana ureueng tamong Islam. Di Australia ureueng tamong Islam tu. Bang Khalidin geutanyoe, Bang Khalidin, Bang Khalidin Yaakob. Imam nyang idéh di Australia. Hai putra Padang Tiji. Puan turi, Bang Khalidin, i, peue nyan, Bravo. Bravo Bang Khalidin, kan? Imam nyan idéh. Gereja idéh geubloe, geubloe lé ureueng Islam, bukan meuseujid. Bèk meutuka singoh. Bèk sampai meuseujid geutanyoe ibloe lé awaknyan. Keumbali teungku-teungku ureueng chik lôn tuan banmandum nyoe teuseurah keupada geutanyoe. Teuseurah keupada geutanyoe. Lôn rasa mandum geutanyoe tateupeue, tamuphom, cuman peubuet sagai han tatem. Mungken deungon le-le ureueng peugah. Peugah lé khatib uroe Jumat, Oh, niat ikot beuet uroe pulang na beuet nyoe, beuet tiep malam na beuet keu ureueng tuha. Geupeugah lé gurèe-gurèe nyang seumeubeuet. Nan bahaya geutanyoe apabila hana teudidik aneuk lam agama. Lagèe lôn peugah bunoe geutanyoe geupeunan dayus. Jadi lôn ulang sigoe teuk, dayus soe kheun dayus? Dayus kepala keluarga ataupun ureueng-ureueng nyang na tanggong jaweueb, nyang biarkan ureueng nyang menjadi tanggong jawab gobnyan, nyang biarkan aneuk gobnyan, peurumoh gobnyan peubuet maksiet keu Allah, hana geutham. Nyan hana tamong syeuruga lom. Meutuléh bak pintoe syeuruga, "Innaki haramun lid dayus." Engkau, wahai syeuruga, diharamkan kepada dayus. Droeneuh jak haji peuet goe kan jak. Jak umrah sithon sigoe. Meuseujid saboh sidroe neupeugöt. Peurumoh neuh hana itôb ulèe. Peue soe-soe keudeh, naudzubillah. Nyonya droeneuh, peurumoh droeneuh hana tôb ulèe. Deuh ôk di gob. Hana tôb aurat, ataupun na pakai jilbab, bajèe keutat. Ibungkôh aurat. Kon itôb. Ibungkôh. Nyan dayus. Tabloe lom bajèe nyang keutat lé geutanyoe tajok keu aneuk dara teuh. Tabloe bajèe nyang keutat isôk lé peurumoh teuh. Ijak rot bak ureueng kawen ngon bajèe keutat. Dayus. Hana peue harap, hana tamong syeuruga. Saboh meuseujid neupeugöt sidroe, pakon lapan boh. Mungken nyoe nyang hana nyan nyoe. Tapike ringan-ringan meunan, alah, han jeuet tapaksa-paksa. Oh, jih na keusadaran keudroe, pajan sadar jih? Membina watak seorang anak mulai dari kecil, Bu. Dari ubeut geutanyoe membina watak aneuk teuh bèk ka rayeuk. Meunyoe gajah ka ié, hai tapeubeudoh lé singoh. Meunyoe kaméng jeuet taseuet ie. Gajah ié taseuet ie, su beuralée ateueh teuh. Maka aneuk-aneuk nyang ubé-ubé adé nyoe, beuet, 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 jak sikula beuet, jak sikula beuet. Nyoe hana ka keuh, naudzubillah, bèk jeuet geutanyoe keu dayus. Dayus. Meutuléh, sigoe teuk lôn ulang, meutuléh bak pintoe syeuruga, "Innaki haramun lid dayus." Sidroe ureueng inong, óh lheueh geupeuhijab kabul lé wali keu dara bak keu linto barô, nyan urusan beupindah daripada ayah ka tanggong jaweueb lakoe. Dalam huköm Islam, ureueng inong nyang meuhana idhin suami hareuem teubiet rumoh. Duek i rumoh. Basa Aceh kheun peurumoh, ureueng po rumoh. Han jeuet teubiet droeneuh. Bak rumoh. Han jeuet teubiet, nyoe hana idhin suami. Oh, meuninggai ayah hana idhin suami, han jeuet woe, han jeuet. Ureueng agam beumuphom. Na hak ureueng agam han geubri teubiet aneuk peurumoh geuh u luwa rumoh, na hak. Kon wajéb. Nyoe pih ladôm ureueng agam seudeh hana muphom. Nyang meukawen ngon dokto. Hah? Meunyoe kon ngon dokto nyan pih nyan geubalek-balek bak tanoh. Nyang meukawen ngon ibu guru. Meunyoe kon ngon ibu guru nyan pih han jeuet, ban meukawen ngon nyan. Siapa pun istri saya tidak boleh jadi doktor. Tidak boleh keluar rumah, tetap ibu rumah tangga, tidak boleh jadi ibu guru. Gaji pih hai geubi gobnyan, gobnyan bak lakoe bak peurumoh lakée, keurukok lakée péng bak peurumoh. Agam wiwiti, agam wawa tu'um. Hai agam, beumuphom geutanyoe ureueng agam nunggu. Nan teupeu muphom. Meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hai peujaya. Oh, peugah bak luwa nanggroe, toloki nyang ngom. Keunan lam kèe teumuléh hanjeuet. Jeuem bak jaroe cok uroe poh 4. Pane nyang peugah haba luwa nanggroe dulu kieng ngom. Peugah na perusahaan nyoe ku, na perusahaan jéh ku, na lampôh sawét, na keubun sawét 200 hektar, na laôt ku 20, laôt na, na Tuhan ipat. Beudôh, poh 10. Peurumoh geutanyoe mengajar tidak boleh jadi ibu guru, nyang doktor hanjeuet piôh bak doktor. Nyan na gampông nyang balong. Bèk teukeujak that nyang meukawen ngon guru. Igob jak sikula. Igob jak sikula doktor, meureutoh juta habéh péng jih. Hah? Ladôm ureueng agam hana muphom. Padahai na hak, kon wajéb. Kon wajéb, Teungku. Nyang keujeuet, Teungku, nyang agam-agam. Oh, neumita dara barô, droeneuh beuna pikeran droeneuh. Watèe neumeukawen beuna pikeran nyang beuet ilèe, bèk sampai gara-gara droeneuh neucok aneuk geuweueh até mak ai. Sikureueng buleuen lam pruet mak ai. 2 thon geubi susu lé mak ai. Sampai 5 thon mantong geurah èk lé mak ai. Anté ka lagak tacok lé geutanyoe. Watèe meuidong hana tacok lé geutanyoe, hana rôh geutanyoe, watèe meutungki, watèe meulaphuk, meumupat tan geutanyoe. Ka taeu tari lagak ka tapinang lé geutanyoe. Nyoe hai tem nyan pih nyoe lhèe droe mumang, puta-puta, puta-puta sinan. Alèh ka tapeubeuet até mak ai, tidak boleh pulang. Lagèe hana kaya beuet kah, geupeugah lam kitab, kah hanjeuet teubiet rumoh, hanjeuet woe. Lôn kon suami kah. Ka keuh droeneuh adék meutuwah, musibah droeneuh. Musibah meurumpok. Linto droeneuh roh boh glu. Bèk, ya. Beuna peurasaan geutanyoe ureueng agam nyoe. Bèk tapeubeuet até. Ha, geuteupeue lé ureueng peue lom mak tuan geutanyoe Teungku Umi. Na geujak beuet lam dayah ka nyang meu-8 thon, muphom. Sakiban tapeugah teuma, ijih kiban nyang keu linto, ilôn nyang peunteng aneuk lôn bèk teumeureuka ngon linto, tapi geunyang weueh até geuingat. Han geuteurimong, watèe neujak uroe jih ngon bajèe, bajèe watèe jak meulakèe keunan, ngon sôk bajèe, bajèe jubah. Syurban pih na, mubi syurban lôn geupike laju, alhamdulillah ka teuka lampu, ka itamong lam rumoh geutanyoe, payong ka na geutanyoe, rupanya bubrang mandum. Nyan beumuphom ureueng agam. Muphom ureueng agam. Bèk tapeubeuet até mak tuan teuh ngon kareuna kaku geutanyoe dalam mengurus hak-hak rumah tangga. Kon jeuet meunan dek lôn peugah keu ureueng agam? Jeuet. Jeuet. Ha, hai peue han jeuet nyoe keugoe. Meunan cit lôn hai adék-adék nyang inong. Ya. Bèk gara-gara droeneuh teumeureuka lakoe ngon mak geuh. Nyang agam. Inyoe kon inong lôn bui sa beuh. Muphom beuh. Nyoe kira-kira ya keu inong bèk meukawen, cok kaphô pasoe lam kéh mantong. Nyoe hai puasa. Geutanyoe kon inong lôn bui sa, kon. Walaupun hana ureueng inong han teungeut dai. Mak lôn bui sa. Mak lôn bui sa. Nyoe ladôm ureueng agam lheueh meukawen kaya keu inong. Bloe moto pih tanyong bak ureueng inong. Warna apa? Hah? Trok bak sipatu droe tanyong bak peurumoh peue warna. Trok bak dua kolor tanyong peue warna bak peurumoh geuh. Oh, hai agam. Jadi, bèk ngon gara-gara geutanyoe geumeureuka lakoe deungon mak geuh. Peue nyang geuneujoe lé suami geutanyoe keumah ka hana bebas bak geujok. Karena hana setuju geutanyoe. Nyan bèk. Nyan bèk. Nyoe peue ka ujeuen? Poh padum dah mulai bunoe? Poh tengah sebelah ka, poh 11 ka, sinoe ka? Ya, tu bunoe. Gobnyan jeuet keu suami geutanyoe teuka gagah geuh. Ureueng ganteng ka gagah, aki hana lé ceumeukam, hana geujak u blang, hana ceumeukam lom. Lagèe haba nyan cit, lé linto geutanyoe 9 buleuen lam pruet mak geuh geukandong. Geurawat, geudidik lé mak sehingga ka jeuet keu aneuk, ka jeuet keu dokto, ka jeuet keu dokto, ka S lhèe jak sikula. Ka glah lapan, ka seumeubeuet, ka peudong dayah. Bèk sampai lé linto geutanyoe takeuneuk jok keu mak geuh sipupu payah musöm-musöm lé ngon geutanyoe. Nyan geutanyoe teungku. Oh lakoe jok keu mak, muka-muka krot geutanyoe. Teungku nyan, teungku meujeurubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang. Han keumah lagèe nyan. Han keumah. Jadi peurunoe aneuk nyang keumbali lom peurunoe. Ureueng inong tanggong jaweueb linto. Ka. Linto nyoe bèk ilèe keuneuk peurunoe peurumoh droe ka hana geuteupeue lah. Peusoe doe. Peusoe doe kiban na peugah keu sikin. Na, hana dah peucincu ujong jeuet keu sunat. Kiban keuneuk peurunoe peurumoh gobnyan mantong hanjeuet geubeuet. Peurumoh pih hanjeuet, gobnyan pih hanjeuet, rupanya mandua hana lampu lam rumoh nyan. Seupôt mandua nunggu, lagèe geutanyoe jak lam lampu. Nyan pajan tateupeue, tempo baru tateupeue. Na, meukeue geutanyoe jak ngon Honda Yamaha. Honda Yamaha jameun, reudeh saboh, droeneuh saboh, mandua raya su. Mandua hana lampu. Hah? 17 uroe buleuen ka jikôt seupôt. Hana lampu. Raleh hana lampu, ranoh hana lampu. Tu muka ôn lawan agoe. Rumoh tangga, nyang lagèe roh santun mandua lampu. Beusoe seulok guda, linto klo, peurumoh buta santun. Ureueng inong meunyoe hana idin linto hanjeuet teubiet. Adak nyang mengajar pun meunyoe hana idin linto hanjeuet cit. Nyang payah ucap terima kasih keu linto geubri idin nyang mengajar. Tapi bèk meucewek ngon bapak laén tu. Keucuali ureueng inong barô jeuet teubiet di luwa rumoh, jeuet teubiet grôp jeunela nunggu. Nyang meurunoe ileumèe peureulèe. Hana neutu'oh lôn cara tui seumayang. Hana neutu'oh manoe haid, manoe nifas, manoe junub. Hana jeuet nyoe. Hana jeuet neubeuet Quran. Hana jeuet neutauhid. Neulakèe meurunoe bak linto, hana geupeurunoe. Neuyue jak ureueng laén nyang peurunoe pih hana. Na peungajian cok sinoe uroe Jumat, neuteubiet rot jeunela neuplueng. Hana hareuem, hana nusyuz. Sabab ureueng inong teubiet bak rumoh linto apabila hana idin suami, nusyuz. Ureueng inong nusyuz, konsekuensi jih gugur nafakah, hanjeuet pasah, dan meunyoe teukeudi sidroe ureueng agam na lhèe boh, dua boh peurumoh, hana wajéb woe bayoh keu. Meusé ron, linto ron na lhèe. Hah? Ban meukawen linto, meuneuplueng droe ron, hana idin linto. Nyan plueng ron nyang woe gampông nyoe, nyan nusyuz. Hanjeuet jamak kasar seumayang. Meunyoe maté nyan, maté maksiet. Syarat barô jeuet jamak kasar, safir nyan bèk safir maksiet. Lamiet ureueng inong geuteubiet dari rumoh, Hana idin linto, nyan geukira nusyuz. Ureueng inong nusyuz keuneuk puasa hanjeuet. Neuk puasa hai droeneuh hanjeuet. Hana geuwoe balong, hana jép, wajéb woe. Hana kira nafakah, ureueng inong nusyuz nafakah hana wajéb. Putra ipajoh, ipajoh ngon nyoe. Jangan muphom ureueng inong. Nyang ka jeuet geupeugah le that, geupeugah lé Rasulullah, lôn ka le that isi nuraka ureueng inong. Le that ureueng inong nyang jeuet keu teumeureuka ngon suami. Maka beuet. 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 Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe, meunyoe tapeugah lé geutanyoe meukawen Rasulullah, na cit sikureueng peurumoh Rasulullah. Mai tanyoe bèk na pike peue, meusaboh hai nuru. Nafsu besar, teunaga kurang, makai. Meukawen peuet, saboh hai tatu. Jeuet meukawen peuet. Ilong setuju tu. Na cara jih meukawen peuet keu ureueng agam, lôn bi ijazah malam nyoe keudroe, walaupun ilong hana lôn peubuet lom ijazah kana. Lôn pulang keudroe, kheun kabil tu lôn. Peue neuteurimong ijazah nyan? Neuteurimong. Ka meunyoe teurimong lôn ijazah, meunyoe hana han keupeue teuma ijazah. Hana nyang teurimong ka keubèk. Meuri ureueng agam sinoe berarti ya keu peurumoh mandum. Nyoe pat laén dari peugah nyan bagah-bagah laju. Ha, geulakèe laju lôn teurimong geupeugah. Nyan beuingat-ingat ureueng inong. Le hana muphom geutanyoe. Ureueng inong jeuet teubiet dari rumoh hana idin linto untuk nyang meurunoe ileumèe peureulèe ilmu. Ureueng agam punya hak untuk geutham ureueng inong hanjeuet teubiet rumoh. Kon wajéb. Beuna utak bacut, sigoe-goe pike meunyoe kèe inong, sigoe-goe nyoe ureueng agam tapike meunyoe jeuet keu ureueng inong kiban. Antée tacrông keu na keu tabalek. Keu tabalek bèk ngon siblah. Nyoe itu tuntutan bak ureueng inong bupah. Kah rugoe kaya buet lôn meukawen ngon kah ngon santri. Santri ka ureueng muphom beuet. Hah? Nyoe meukeuluthuk, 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 meukeuluthuk kah. Kiban ini dihias roh ini bu make up, sapeue na tabloe. Nyang na cit tabloe, teupông buka kueh, manjak boh teupông nyang keu budak ai. Teupông ngon gincu buka kueh lapéh, nyan ka tapeuduek lé geutanyoe rata keudè kupi, péng keu geutanyoe. Hana mungken ni, man menikah ka boh gincu, ka boh beuna lip, lip, lip. Ada meugincu mirah ka jeuet, nyoe gincu cok, gincu itam. Gincu lado, seumpung, beulai keu malo. Malo. Jadi, geutanyoe ureueng agam peugah mantong ureueng inong beuservis, nanti awak loko, beuteusenyum-senyum. Peue teusenyum-senyum, lhèe uroe ka sakét ikoe, ubat hana tabloe. Tapeugah beuteusenyum, nyoe takuwoe lom sabe muka keu krot. Teurasi ngon keumasé ni pajoh ka lhèe buleuen, kiban han krot muka. Hék bohoi hana kadeungoe, hai ngon keumasé ni pajoh ka krot. Nyan beumuphom. Bèk rugoe peugah maulid. Rasulullah ureueng paleng sayang keupada para istri-istri mandum. Istri Rasulullah na nyang umu 40 thon, malah na nyang 70 thon umu, umu Rasulullah 50 thon, umu peurumoh na 70 thon. Sidroe sagai nyang meukeutam. Hah? Sidroe nyang peue? Nyang gadis that. Nyang mantong ubit watèe nyan. Siti Aisyah. Nyoe Khadijah 40 thon umu Khadijah, 25 thon umu Nabi. Nya meunan. Jadi Rasulullah penyayang kepada istri-istri droe nyan. Geutanyoe pih lagèe nyan cit. Rasulullah neujak beulanja keu peurumoh. Neubloe keudroe, neutijik keudroe, itu lagèe nyan cit. Jadi geutanyoe peurumoh pih walaupun lam huköm Islam hana wajéb tateukun bu linto teuh, hana wajéb tarah bajèe linto teuh. Sapeue hana wajéb ureueng inong keu linto. Tipu sagai nyang wajéb. Urusan tagun bu hana wajéb, nyang na wajéb urusan lam keuleumbu sagai. Peue khem dalam peugah nyan. Ureueng agam meumuphom, peurumoh geutanyoe kon lamiet teuh, kon babu teuh. Kon tukang tagun bu geutanyoe, kon tukang arah thong geutanyoe, kon. Kon. Item tagun bu lé peurumoh, alhamdulillah. Item rhah bajèe, apalagi uleue kolor teuh, alhamdulillah. Droeneuh ureueng inong pih watèe hana wajéb, bèk hana rhah. Neupeugah teuh ka galak awak laén keu lakoe droe, kiban hana galak, ya ata pokok ka gob rhah. Sebab droeneuh nyonya besar. Badan ubôi puréh, tapi nyonya besar. Silop cingklot, 3 meter manyang, teuh neujak ka lagèe keudidi ateueh nun. Hana meutateu'oh pih nyonya besar. Ban ka kaya lakoe, kacamata itam, paléh pat nyang meulah. Hah? Ata ureueng inong keu lagèe nyan. Ka kaya linto bacut, silop ka brat jeuet meucingklot. Tas-tas tejek baroekon lhèe barom geupeugah keu tas tejek uroe nyoe hana meuteupeue. Boh-boh langgoi ka ubé ban Vespa, ka meunan gadôh pih. Hah? Itu agam keu lagèe nyan cit ka kaya bacut. Cara meu-eu pih ka laén, cara hôi gob, cara peugah haba ngon ureueng pih, hah? Ka lagèe leumo rot iboh. Ka meugreh cara nyan. Kaya barô leubeh-leubeh kaya tukang sabu-sabu. Hana wajéb. Hana wajéb, hai abang-abang lôn, ureueng inong tagun bu geutanyoe. Hana wajéb rhah bajèe geutanyoe. Geutem rhah, alhamdulillah. Tapi nyan huköm. Adat ureueng Aceh, meunyoe na peurumoh hana jiteugun bu nyang ka hase. Nyan ban cara. Jadi, ngon hikmah tapeugöt Maulid Rasulullah, tajadikan Rasulullah nyoe sebagai idola geutanyoe dalam semua hal. Dalam hal mendidik aneuk, dalam hal menjaga keharmonisan rumah tangga, dalam hal bermasyarakat. Ya, dalam semua hal, dalam semua aspek kehidupan geutanyoe, adék-adék lôn baik agam maupun inong, jadikan Rasulullah sebagai idolamu. Nyan barô bermakna geutanyoe tapeugöt Maulid. Tapi meunyoe peugöt Maulid nyoe hanya sekadar Maulid, nyang tajadikan idola geutanyoe adalah kafé-kafé laknatullah tu. Bintang-bintang filem, bintang-bintang sinetron nyang jiôh daripada tatanan agama, rugoe geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan kepada ureueng chik lôn tuan nyang na di sinoe. Mudah-mudahan, tiga treuk, ngon beureukat tapeugöt Maulid, geutanyoe bèk sampai teujadi lagèe neupeugah lé Rasulullah bunoe, bèk sampai jeuet geutanyoe nyoe keu sidroe keupala keuluwarga nyang dayyus, yaitu tabiarkan aneuk-aneuk geutanyoe, ureueng nyang meunjadi tanggong jaweueb geutanyoe peubuet maksiet keupada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, di gampông nyoe teungku le, dayah na. Mari teungku, neujok aneuk bak peundidikan agama, neujok aneuk lam dayah, neubi peundidikan agama keupada aneuk. Kadang-kadang aneuk geutanyoe nyang uroe nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh muda, pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Alhamdulillah, insya Allah, sigoe teuk. Mudah-mudahan dengan hikmah tapeugét mulod nyoe, geutanyoe akan selalu dalam maunah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu umat Nabi Muhammad, umat yang mendapat syafaat di yaumil qiyamah kelak. Mari sama-sama geutanyoe baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين، وافتح لنا يا الله فإنك خير الفاتحين، وارحمنا يا الله فإنك خير الراحمين، وارزقنا يا الله فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا وتلاميذنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وأدم بركاتها وقو مبانيها وابقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan, lôn lakée meu'ah, meunyoe na kata-kata nyang kurang bersenang, berkenan, tersinggung perasaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.